өмірің рахат сенің. Неге онда елдің бәрі Қайрат Нұртас болғысы келеді? Солай ақ болсын. Денсаулық қалай қазір? Жақында операциядан шықты ғой. Айырылып қаламыз деп қорықтық. Ақша шашуың рас болса, неге ол ақшаны жетім балаларға беруге болмайды? Ол ақша өтірік ақша. Шын айтам, ешкімге айтпаймын. Бар. Дженнифер Лопес сынды. The Эфир. Бейсенбіде. 7-шіде.